Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorar bái Idris Nondahalir. Añí ar Jiddar mazé táki. Mokka Córifor murubbi ókkol báiyainde, Ruáingga zubanor babute furan sábut ókkol, furani zedún asé furan sis ókkol, guruf bainde gurufor mazé dibálla buli dorhás goijjé. Añí kucíc gorír, añí foóñsaibálla buli, incáallah. Ibá óilde Ruáingga fonnar cúruwat dóri aba loiriya. Toi iín asé, zeto bosór añára zeddúr fori faijjí, bec ók, hom ók, héndilla añí beggún cúru gorí aré buá goráiya. Onora dekí faródde óibo. Tóile eçé yián asé Urdu akbaror mazé, añárar mastor Cóbul sáb, ar Zafor Kabal sáb, Bi Zafor sáb, ibá uggúa añárar bái, e kunor, e kunor, e kunor ibá aññí. Eçé yó de Urdu mazé diyé diya, Pakistanor mazé giya goijjé diya. Ibá Nur Alom báiya. Ibá Nur Alom bái, ibá añárar, ibá aññí, ibá añárar lala bái né ki nam mam forai giyói. Toi honnúa hoçé hoçé giyói. Ruáingga zuban. Aijja Bangladecór rifujir kemot añárar maa boinainde forer, fuain suainde forer, hotó gom lager, hotó cúndor lager. Bout mehénnot goijjé, beci issá manúic duniyaittú giyé goi. Cúkuriya. Moulana Hanif sábolla beci dua gorá foribó. Ruáingga koumor uggúa zuban, zubanor girós banai diyé de yián Moulana Hanif sábolla añára tuáñra beggúne dua goijjó. Ar héndilla Moulana Suidi Salam sáb, Kula Bilor, Kula Bilor Ali Akbor Moli sábor fua Moulana Suidi Salam sáb, híbaye fonna ibáre gomaitta goijjé. Yomin fonna ibáre gomaitta gorí lekár mazé fura koumolla bála óiye. Gomator táke Yominor mazé lekí aiyón, yián suwab ó ar rahámot. Ar Nur Alom bái óite, Muhammod Nur óite, ibáre tojjid goijjé fura duniyar elómor bútore. Muhammod Nur, Nur Alom bái, Muhammod Nuror baf, ze mehénnottún aziya foijjonto gorí aiccé, gorér. Toi añáráre gurufottú hoiyé de ki, hattú ki asé, furana furana sis ókkol, noiya sis ókkol, Ruáinggar zubanor babute onora dahái aiyó. Toi añáttu zedún asé, hédún aijja 20-30 bosór bade niya laiyé de asé, golai dilam de, ar hodún hámica hátkana sai de asé. Toi soónaya, deikká niya. Allah háir gorouk beggúnore. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Iín asé beggún, onora fusár goijjé hísafe, ordar goijjé hísafe, añí beggúnolla sisi yián gorí diriya. Allaye kobul gorouk, amin.